Ojcze, dziś od innej perspektywy. Z racji tej, że mamy już tu kurwa wyjebane, znaczy nie wyjebane, zrobione, a sąsiad Apacz przywiózł mi ziemię, którą trzeba rozplantować. Pogodę mamy jaką mamy, jest chujowo. Padzę, nie padzę, słońce, nie ma słońca. Dzisiaj to będziemy plantować, rozplantowywać. I nie chuja kurwa. No. Indianin przywiózł tą ziemię, rozdrobniono kultywatorkiem, najebaliśmy się, zmęczyliśmy się. Te dwie ręce to zrobiły. No i co kurwa?